Geupeuampôn, geutueng Allah Taala apabila geutanyoe beutôi-beutôi tameujanji, han taulang lé. Seuôt sidroe ureuëng inong, "Lôn Teungku kon kumeuzina rutin lagée kujép ubat, barokon siuroe lhée goe, geutueng taubat lôn lé Allah, kumeujanji." Geutueng. Nyang peunteng tameujanji dalam até, tataubat, bék taulang lé. Saboh nyang han geupeumeu'ah lé Allah, syirik. Walau na keuseumpatan dalam masa lhée uroe han tamong lam Islam, geuyue boh takue. Meunyoe nyang laén, ubé na desya, teutap geutueng geuteurimong lé Allah Taala. Taseusal droe, wahé rakan, teuhadab desya-desya nyang ka lheueh tapeubuet. Jinoe taubat beusigra, Tuhan pasti geupeuampôn sigala desya hamba seulama tameujanji han taulang lé. Beurtobatlah, beurtobatlah, meunyoe gata meudesya, Tuhan pasti neuteurimong sigala taubat hamba. Seurayeuk gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namun Tuhan neuteurimong sigala taubat hamba. Walau meulampôh ngon zina, hanyut deungon glah wiski, tenggelam di meja judi, asai bék meusyarikat nyan. Beurtobatlah, beurtobatlah, meunyoe gata meudesya, Tuhan pasti neuteurimong sigala desya hamba. Neuteurimong dan neupeuampôn bila geutanyoe tatem tuntot taubat. Taubat aduen lôn. Aduen-aduen lôn nyang barokon nyang na peureunah teulibat meukat sabu-sabu, piôh aduen meutuwah sayang keupada aneuëk bansa, aneuëk gampông. Nyang droeneuh meukat kadang dari luwa neupuwoe u dalam, dari dalam kadang neukirém keunoe keu masyarakat biasa, keu aneuëk-aneuëk nyang ubé-bé noe aduen lôn, kôb sayang teuh. Neupeubloe boh-boh 50 boh 100, watée jirhot jimeutunggeng di lam lueng meusigoe minggu. Neupiôh aduen meutuwah, hana tuoh lé peuingat keupada ureuëng nyang peubuet-peubuet, adapun nyang hana peubuet bék meurasa droe beureusalah. Nyang peubuet, lôn han tuoh mohon lé. Kiban cara sayang generasi, adak meudeh ka iprang lé kafé uroe nyoe deungon elektronik, deungon berfilma, deungon segala macam, bék tabantu keudroe teuh saboh agama tapanco generasi. Sabab kafé uroe nyoe teungoh iprang meubura luwa ngon dalam, Teungku, ka pat rasa lé geutanyoe uroe nyoe. Maka aduen lôn taubat, aduen lôn meutuwah nyang beurbahagia. Maka ureuëng-ureuëng inong bék boh-boh watée taubat, ureuëng inong kali nyoe nyang ka lheueh tapeubuet desya lé geutanyoe bék tatunda sehingga maté até geutanyoe. Bék peuturot hawa nafsu. Udeb geutanyoe dalam peuet boh lautan. An-nafsu bahruz zunub. Nafsu nyan al-hawa bahruz zunub. Hawa nyan adalah lautan desya. Wan nafsu bahrus syahawat. Bermula nafsu itu lautan syahwat, semua keinginan dalam dunia ijih ingin irasakan walau haleue ngon hareuem tanpa ipeduli. Nyan tugas nafsu. Dina uroe nyoe geutanyoe tapeuturot nafsu ka di Aceh. Dina mi sehingga uroe nyoe hana teumé lé jak buet lé tanyoe. Hana teumé lé seumayang tahajud malam. Dina ka ureuëng Aceh uroe nyoe nyang pungo ngon bungong, wak hana teumé lé jak buet. Dina ka pungo ureuëng Aceh ngon bungong uroe nyoe. Dina ureuëng Aceh 2020 pungo ngon bungong, jawab bahwa dum-dum. Daerah Aceh Timu lé geubloe pot 12 boh. Geuyue bloe bungong bak lakoe geuh, kok meuhai-meuhai geupeuleumah gamba bak HP. Tinggai lakoe geucok keusimpulan geujak mita lam glé. Lhée uroe lhée malam sisat bak geumita bungong. Watée teumé rot binéh jalan ipeutimong bak rumoh sakét Teungku Uidi. Nyoe kisah nyata keujadian. Nyan soe peulaku? Droeneuh ureuëng inong hana peue hieng-hieng. Dit na ka uroe nyoe Teungku ka abéh laloe tanyoe. Teungoh malam beudôh sigoe poh 2, malaikat geucok pena geuneuk tuléh keubaikan, pike seumayang tahajud, padahai tapukiek gorden takalon bungöng, u mantong lagoe hana icok lé pancuri. Dit na ka laloe, rata rumoh uroe nyoe meunyo hana bungöng hanjeuet keu rumoh, teuk rumoh-rumoh. Lagot pot nyang keubukti nyan, neukalon nyang keubukti nyan pat dum bungöng nyan. Nyan, itu bungöng tu mah. Tajak rata sagoe tanyong nyan peue bungöng. Nyan Teungku pengusir nyamuk. Bunga pengusir nyamuk lôn kheun ilôn. Man bunga pengusir nyamuk ureueng droen hana teuk lé ubak jamok, hana bloe lé rumoh. Bloe Teungku hana lé teuk, keusit pajoh keu krek sapo. Di sampéng nyan peue bunga, nyan Teungku bunga anggrek. Di sampéng nyan nyang panyang-panyang, teusut-teusut, nyoe peue? Nyan Teungku lidah mertua. Oh, nyoe teusut lidah mertua. Peuet boh pasu, ikeu laén saboh pasu sapu. Po ka aneuk muda meunyoe jak ngieng peurumoh, ikeu rumoh na bungöng lidah mertua, peuet boh pasu, nyan bék meukawen keunan, lidah mertua sangat berbahaya. Tatanyong di sampéng nyan peue bungöng nyang ka layée, nyan Teungku janda kesepian. Ka layée. Di sampéng nyan ka maté peue bungöng, nyan Teungku janda ditinggal mati suami. Di sampéng nyan ruhueng-ruhueng lagée peue bungöng, nyan Teungku janda bolong. Di sampéng nyan raya brat ruhueng lagée, nyan Teungku awai bolong dudoe meunikah. Maka jih rayeuk ruhueng. Dit na ka ureueng uroe nyoe Teungku ka ilhab di Aceh bak peuturot hawa nafsu. Jameun teuingat lôn Teungku ureueng agam siat sagai hana treb. Kali nyoe treb bungöng Teungku, meulimong boh periode icun. Meunyoe ka geuteumé lé ureueng inong cukôp treb icun. Kamoe agam jameun hana treb Teungku. Watée meugah-meugah manok itam yue mita ibloe 2 M keunan 2 miliar, beuitam ulée, beuitam iku, beuitam punggong, beuitam lidah, beuitam darah-darah, beuitam aki-aki. Dum ureueng Teungku geujak mugée manok watée nyan walau kon mugée manok. Manok putéh nyang dua, manok itam lagée tu. Nyang ka lewat manok itam geutanyoe, nyang peue manok itam nyan, hana kubloe nyan. Hana kubloe hai, geucakap bisan, nyang putéh geutanyoe, hana, nyang itam peureulée. Sehingga na ureueng nyang kana manok itam saboh, lidah ka itam, darah ka itam, ka lheueh geusuntik, ka lheueh geukalon. Muka ka itam, mata ka itam, aki-aki dumpeue ka itam. Latée geubeureukoh geujak ngon itangen, kali nyoe Innova taék 2 M. Beudôh telepon Cina u Medan meulalui calu, ibeudôh Cina ijak. Ipike kana manok itam nyang 2 M nyan. Abéh péng Teungku kon 2 M, 4 M bak mita manok itam. Karu ngon ma sagam bak mita manok itam. Telepon, hai, neubi jajan sinyak ilée ngon ijak sikula. Kapreh ilée, dan lagut manok itam mantong, ngon kijang Innova teuh intat. Ban troh meunan geukheun bak itangen lé Cina, oh, nyoe ka beutôi itam. Ulée itam. Iku itam. Aki itam. Pukiek babah. Pukiek babah itam. Suntik. Bak ikalon darah ka beutôi. Wah, bak isuet péng Teungku, keubeutulan manok inong Teungku, bluih itoh boh Teungku ka putéh. Ikheun lé Cina nyan, "Oh, jangan, tidak bisa pakai ini, bohnya putih." Ikheun lé Cina, "Apa nyan bui raya geumeusu keudong?" Geutunyok lam mata Cina. "Boh kah na itam?" Boh hék muka kumita. Nyan ka peugah. Hana treb Teungku. Hana treb. Dudoe mabök ureueng agam siat sagai 2 thon, jak mita paé 2 M siyu, hana cilet-cilet. Bak kumbang kupula sibok jak mita paé. Rata rumoh jak mita paé Teungku. Meurumpok ureueng rot binéh rumoh lôn, nyan, ka geupeukedak keunoe, ka ceumeucue lam rumoh lôn, kon Teungku jak mita paé. Hana lé pancuri watée nyan, mita paé mandum. Pajan teudepu-depu nyan Teungku, ka rumoh inong janda, ka bang maé meurumpok. Hana treb, dudoe baju batée giok Teungku, siat sagai sibuk ureueng agam. Ban limong neuk aneuk jaroe geupakèk batée blah noe blah noe Teungku, bak aki hom geusok ipatu, aléh na geupakèk aléh hana. Nyang hana incén lagèe lôn lagèe nyoe, tapeuduek jaroe ateueh meuja ikheun lé ngon. Peue jaroe neupeuduek ateueh meuja nyan, peue aki ikheun. Abang Yaki hana pakai euncien. Keusingoh ilôn kupakai teungku dua neuk. Itanyong lé ngon, nyan peue batée lagak that teungku bak jaroe droeneuh. Lôn seuôt lôn, nyoe batée giok geumpang lagak that lôn. Nyang blah noe teungku peue, nyoe solar, solar lôn peugah. Nyang blah noe peue, nyoe kon solar, pertalit lôn peugah. Itu jih hai kuat patéh teungku, kutumbok jadi pertama teungku. Hi a sagai. Hana treb laloe. Laloe ureueng inong awai teungku ngon HP, hi a sagai. Watée ban-ban na HP, watée ban-ban na buka Facebook, hi at-at peue nyang meurumpok foto. Na aneuk manok teungoh lét-lét ngon mai nyan dipoto. Peuék upload bak Facebook, janda anak satu. Rajak rot binéh pageue na boh panah gob teungoh salop nyan dipoto. Peuék ju bak HP, di kampung anda ini buah apa namanya? Ikomen lé awak di sampéng nyan, buah panas. Hai boh panah. Na nyang ulok-ulok di likot nyan teungku, buah Pak Mah. Pak nyang na khauri gob nyan, pak nyang na dara barô, dara barô gob uroe nyan siat-at lakée dong foto ngon dara barô. Siap foto ngon dara barô. Lheueh foto, peuék bak Facebook, peugah status sinan. Ngon lôn ka lewat sidroe teuk, ilôn pajan. Hi at sagai teungku hana treb. Dudoe baroesa teungku, mabök ureueng teungku ngon balah-balah pantôn, nyan pih hi at sagai hana treb. Na aneuk inong sidroe daerah Nagan Raya, jeulamé jih ipeugah saboh moto Avanza, nan jih Dek Maria. Na troh Dek Maria nyan jak keunoe. Mi, inoe padub nyoe saboh Avanza. Ha? Saboh Grab. Avanza, ha. Nyan sibok ubena ureueng ban sigom Aceh bak balah-balah pantôn. Dek Maria mita subscribe. Itamong YouTuber mangat menghasilkan. Icok HP meulagu imeupantôn. Di Lhokseumawe na PT Aron, meugah Lhoksukon, bangunan ka na, na su keu putéh bang, manoe ngon sabon, nyan na su keu lôn saboh Avanza, saboh Avanza jeulamé jih. Iteumé lé awak Banda Aceh karena dari barat idéh ibalah pantôn. Alaikumsalam, lôn balah pantôn, wahé adék lôn, cit ka seudia, nyang peunteng adék tatem ngon abang, nyan moto sedan lôn bloe merek Nokia. Na lé moto sedan merek Nokia? Hana? Oh, Innova, Innova, salah tu. Iteumé lé awak bak Seulawah, ijih pih balah. Nyan ubena bot di laôt ijo, ubena beko di dalam donya, Gunong Seulawah deuh bandum ata lôn, bu deungon eungkong lutông murua. Ubé raya mong ureueng Aceh. Iteumé lé awak daerah keunoe jih pih balah teungku, awak daerah Kumbang Kupula. Na paket gratis ijih bagian han deuh ureueng, deuh status sagai. Cok HP jih balah lambat. Ya kan? Alaikumsalam, pantôn lôn sapa, Kumbang Kupula, tinggai kakanda, meunyoe dek lakée. Bèk meu'en-meu'en, nyoe jeuet itangen singoh abang ba. Itangen awak Kumbang Kupula. Itangen, itu awak blah deh. Abang keureuja nibak DPR, ngon saboh teken 10 Avanza. Nyoe adék lakée bèk meu'en-meu'en, nyoe jeuet itangen singoh abang ba. Saban sidua ipeugah keureuja bak DPR. Ngon saboh teken 10 boh Avanza, dilakée ba ka itangen. Rupa jih kon DPR, peue nyan, Dewan Perwakilan Rakyat. Deres poh rambung. Awak sie geutah, wajar itangen tinggai that jerigen sagai, ya, peue geutah teuseupôt. Di na mabök ureueng, nyang inong-inong baroesa nyang sampoe u neuhat. Di na pungo ureueng inong ka na aneuk geulepeuet, ka na cucoe, geucok HP geumeu'en TikTok. Hana malée geubaca. Urat malée bak putôh, aléh ka angoh. Teuh tapareksa peuet aneuk, limong aneuk, lilin sagai hinan tugaih bak HP, lagu-lagu bak peugöt TikTok. Peue ka tapeubuet nyan? Nyan ka peuturot hawa nafsu, cok HP kheun lagu, lagu, lagu gob. Gobnyan tan jeuet geulilin sagai hinan. Raga-raga mestara, lilin dia. Tu samane lagi, jaise mujhko mujhse churane lagi, o dil mera le gaya lut ke, chori chori, jungke jungke, jak upasi. Ak gule-gule, ak sira gule, ak jungke-jungke. Ini nyambut tu. Nyang dara-dara tamat SMP, SMA, kuplueng HP na paket BO, siaran langsung dua, ai jilbab dan sapu tan. Ié, guys, inan na ujeuen, guys. Inan keumbang pula kamoe, guys, kan? Hana ujeuen, kamoe molot uroe nyoe, guys. Kamoe, guys, kan? Biaya perawatan kamoe aneuk dara keumbang pula nyoe 40 juta sibuleuen, guys. 40 juta biaya perawatan. Ék punyueng sikilo, ék igoe limong gunca. Rumoh watée tajak kamoe tumpang. Keupalang untông na teupanduk pilkada. Guys. Hana malée lé ureuëng tanyoe uroe nyoe di Aceh. Maka nyoe keunyoe meukeusut tujuan tapeugöt dakwah, supaya ngat tacikot-cikot, tateuoh-teuoh, sehingga timoh teubuka até geutanyoe, bék rhot lam hawa nafsu. Mak dan ayah sekalian, ka saboh. Tanda maté até ka saboh. Nyang keudua, tanda-tanda maté até nyang ka keuneuk maté geupeugah lam kitab. Meunan deungoe lé, ya. Nyang kadang pih hana. Hana woe, ya. Hana. Ukoh rencana woe. Oh, pun. Oh, habéh. Nyang keudua, "Wa ya'lamunal ilma wa la ya'malun." Mereka tahu hukum agama, mereka tahu halal haram, tetapi mereka tidak mengamalkan sebagaimana dia tahu punya ilmu. Ileumèe na, tapi gobnyan han geutem beuramal deungon ileumèe geuh sia-sia. Nyoe ureuëng nyoe tanda ciri-ciri até ka toe keu maté. Ileumèe na geuteupeue seumbahyang wajéb, tapi geupeubuet han. Ileumèe na geuteupeue meuseudeukah santuni yatim piatu, meuseulaweuet meuperingati Maulid Nabi pahala, tapi hana rôh gobnyan. Nyoe gobnyan geuteupeue ata nyan, ileumèe na, tapi gobnyan han geutem peubuet, sungguh tasayangkan. Bila na ileumèe han geutem peubuet, nyoe sungguh geutanyoe sayangkan. Mak dan ayah sekalian yang mulia, geuteupeue gobnyan seumbahyang wajéb, tapi han geutem meurunoe. Geuteupeue gobnyan lheueh udeb nyoe na maté akan geuculok tanyoe lam uruek mi. Geuteupeue gobnyan akan geujak malaikat geuseu'ue tanyoe geutanyoe. Tapi gobnyan han geutem seumbahyang. Bak dakwah geujak gobnyan, bak pengajian geuikot. Meuupat gobnyan lancar lagée biasa. Bak Jumat geujak ureuëng agam, geutreun awai geucue silop gob. Gobnyan jeuet geupancuri jeumaáh di rumoh gobnyan. Nyoe uroe nyoe teungku ileumèe nyang ka tateupeue han tatem amal. Hai mi hai, manyét geuikat padub krek hinoe keumbang kupula nyoe. Padub krek cit seuôt. Padub krek geuikat manyét. Nyan, droe-droe karab jeuet keu manyét, han teudik padub krek. Hai nyak geuikat manyét padub krek dan meuninggai. Ah, itu, hana lom jeuet keu manyét lom teungku seuôt. Limong krek geuikat taloe. Keupeue geuikat taloe limong krek? Beumakna seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Maka geuikat bak aki, geuikat bak ulée, geuikat bak teuôt, geuikat bak keuieng, geuikat bak dada. Limong krek taloe meumakna seumbahyang limong. Ho ka teungku imum, bila na ureuëng di keumbang kupula nyoe, iseumbahyang dua boh watée, dua pat mantong neucut, bék salah ngon huköm. Neucut bak ulée, neucut bak aki. Tiga iseumbahyang saléng mugreb, hai teuhobong lé jak u meulasah. Neucut sipat, pat neuikat ngat timang, bak keuieng, lé taloe keuieng. Hana iseumbahyang meusaboh watée, neubalot mantong neutulak laju geudeh lagée korona mubuet. Keu jeuet meunan teungku, saboh watée iseumbahyang sikrek teuikat, ngat jeuet keu cuntoh gob. Itanyong, ijak bak gampông teutangga, "Teungku Imum, manyét nyoe beurasa gob neuikat sikrek gob." Biasa manyét limong krek geuikat, nyoe droe jeuet sikrek neuikat. Peue han kuikat sikrek, tiga seumayang. Tiga uroe simalam saboh watèe seumayang, kuikat sikrek bèk salah lôn. Meucru-cru iwoe u gampông ipeugah bak ngon hai. Hideh kumang kupulai ikat manyét sikrek. Ku malèe teuh, ka jeuet keu manyét mantong malèe teuh. Teuma, peue han ikat sikrek, geutanyoe bak teungku imum geupeugah awak geuseumayang saboh watèe. Berarti sikrek geuikat. Berarti tanyoe mulai singoh, paih geuseumayang mandum teuh, han peue laén, glah meukeudaloe. Nyoe kan kana faedah studi banding tanyoe. Nyan meunan. Seumayang paleng peunteng. Dina peunteng teungku seumayang, brat. Man pakon uroe nyoe teungku soh meulasang ka padub geuh tatuka nan, ka pakon uroe nyoe di Aceh meunoe. Dakwah tiep thon, dakwah mulai bak Istana Merdeka ideh phon ipeugöt, oleh nyan di provinsi ipeugöt, di kabupaten ipeugöt dakwah maulud, ipeugöt maulud. Di kecamatan ipeugöt maulud, di gampông peugöt maulud, lam dusun peugöt maulud, bak fakultas nyang paleng manyang ipeugöt maulud, bak SMA ipeugöt maulud, bak SMP ipeugöt maulud, bak SD ipeugöt maulud teungku, bak TK ipeugöt maulud, bak PAUD ipeugöt maulud, ukeue nyoe ipeugöt bak FEBI, pendidikan anak usia baru-baru lahir. Mandum na maulud, pakon han jeuet keu contoh sampoe u noe han. Nyoe nyang harus tapeurtanyakan keudroe teuh teungku. Pakon uroe nyoe meulasah ka padub ka payah taboh nan ka lhèe goe macam. Jameun teuingat lôn thôn 30 u yup nan meulasah teungku, meulasah, MLS nan, meulasah. Dudoe balek, MNS ipeugöt teungku, meunasah. Uroe nyoe tajak rata gampông nyang cocok taboh nan meunansoh. Ka abéh soh meulasah. Na nyang pakèk meulasah di thôn sigoe, bagi jakeuet. Uweuek BLT. Nyan na payah geupeumai teungku imum, barô tok-tok miet ka meudot-dot ureueng keunoe. BLT, pruh ka troh ureueng keunoe. Tapi pakon watèe ureueng azan teungku han meugruh-gruh troh ureueng meulasah. Tanyoe insya Allah limong seumayang ilôn. Dudoe ék dua teuk, kana tujoh. Mudah-mudahan kamoe jeuet keu aulia tujoh bak tujoh, nyang bèk jeuet pancuri tujoh. Oh, teungku kamoe, teungku. Hai tajak meulasah teungku. Alergi tu, ureueng azan mantong teungku. Lagèe Chevrolet barang. Maka anak muda, gata ureueng geusayang lé Nabi, "Al-Islamu ala yadil fata." Agama Islam akan berkembang bila anak muda item peureumeun keu agama. Nabi sangat geujunjung, aneuk muda sangat geusayang. Dikala Nabi teungku keuneuk wafeuet geuwasiet bak sahabat, "Bila lôn hana lé lôn woe bak Allah, lantik panglima prang aneuk muda bèk ureueng tuha." Padahai na ureueng laén nyang senior bak watèe nyan, ahli keris dan ahli pedang, tapi aneuk muda geuangkat. Pakon? Gata aneuk muda ureueng geusayang lé Rasul. Bèk taboh-boh droe aneuk muda meutuwah. Bèk laloe ngon game, bèk gadoh ngon cap-cip nyan siuroe seupôt. Meugadoh ngon cip siuroe seupôt hana woe-woe. Di Aceh Besar ipat ipeuteubiet bak koran, lhèe droe ureueng inong geujak pasah lakoe geuh, kareuna lakoe han iteumiet keureuja lé gadoh meu'en cip nyan teungku. Ibeudôh hakém icok palée, watèe geuwoe u rumoh geujak pajoh bu, geubayangkan gobnyan na bu ngon eungkôt, ka kuracre na lam pingan meupeuduek. Payah geuklik ureueng agam meuglông-glông tameh teungku. Oka ureueng agam nyang meu'en cip, mubuet ju, dan woe ron tanah surat ciri sikrek. Ya, meunan. Ureueng azan hana paih teungku, masa Rasul geuangkat ureueng azan, Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tu teungku luar biasa, teudong ie lagak tu, nyan ban su Bilal bin Rabah.